ebhaptizwa ngamanzi, ebhaptizwa egameni leNkosi Yesu Kristu. Siye lapha ke kuchapter nguchapter 19 qala pha verse 2 okanye nomfundisi verse 1. Ngexesha uApollo wayeseKorinte, uPawulos yena wacanda phakathi kwaloo mimandla waya kufika eEfesi, apho wafumana iqela labalandeli bakaYohane. Wababuza wathi, namamkela na umoya oyingcwele ekuzinikeleni kwenu? Baphendula bathi, asizange sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele. uPawulos wababuza wathi, phofu lubhaptizo luni enabhaptizwa ngalo? Bona bathi, lubhaptizo lukaYohane. uPawulos wabachazela wathi, ubhaptizo lukaYohane lona lwalusalatha inguquko. Yena wayebaxelela abantu ukuba bazinikele kulowo wayesiza emva kwakhe, nguYesu ke lowo. Bakuyiva le ntetho, babhaptizwa egameni leNkosi uYesu. Amen. Amen. Lona ke ubhaptizo esibhaptiza ngalo, ubhaptizwa egameni leNkosi uYesu, ubhaptizelwa for uxolelo lwesono. Into ofuneke ke uyazi, xa sibhaptiza ke asihlambi ntsini, simane singcwaba umzimba omdala ukuveza umzimba omsha, sifezekisa ubuzalwane. Ndicela ke sisondele ke emvele ke sithandaze. Babona amandla Bawo Nkosi wethu yamakhosi, ongcwele, Jehova Nkosi ophileyo, yamakhosi, sisindise Nkosi siyathandaza yethu Thixo Yesu wethu Kristu, amandla sisifile ke sisitheke lapha Nkosi. Thixo. Bawo Sicela wethu wena ke amandla kulubona wonke amandla, uzibonakalise somandla, uNkulunkulu uNkulunkulu wethu ophilayo, egameni Nkosi likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu ongcwele, simema wena Nkosi yamakhosi, Jehova ophilayo, yiba ngumlilo kule ndawo. Thixo wethu, igazi lakho Nkosi, moya oyingcwele, Jehova ophilayo, malube phezu kwala manzi, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, siyabonga in Jesus name, amen. Sibalinde. Okay. I think icimile. Ayisekhona qha inoba ibeyazi ke. Oh. Sovele senze xa sendiphaa amanzi. Okay, okay. Igcwele. Mhlawumbi bisithi igcwele. Oh. Ndilethe ezinye. Utata hayibo. Yes.